De Baurekrieg vum Paul Münch, dritter Deel, die Verschwörung. S is Nacht. Im Heische an der Etterbach, do is noch Licht. Wer is dann do noch wach? Ernscht stehn do drin beim matte Licht e Handvoll Bauersleit, hoch ufgericht. En lange Bart fallt weiß wie Schnee dem eene erunner uf die Bruscht in breede Strähne. Un wie en Held aus alte, alte Dage, so steht er do. Wild glänzen ihm die Aache. E mächtige Gestalt, hoch, kerzegrad, er gibt die annere die Hand un saat: „So is es ausgemacht, so fiere mer's ach aus. Glei moie frieh geht's los.“ Do vor dem Haus, do sammlen sich die Bauere, Mann fer Mann. S zieht alles mit, wo Waffe trage kann. Die Herre hen ihr Maß jetzt voll, mir Bauere sin doch kee Hund, so kann's net länger daure. Un vun eich all hot jeder an die Herre e Rechnung, wo mit Blut bezahlt muss werre. Un ich hab Rache zu nemme fer mei äänzig Kind. Un Heiner, du sollst unser Führer sei, sie war dei Braut, es is dei Schuldigkeit, wann's uf die Junker un die Herre geht. Un ich im weiße Bart un weiße Hoor, ich trag de Bauere es Siegeszeiche vor. Un wann uns Tod un Schlachtewetter droht, ich trag de Bundschuh treu bis in de Tod. Do drickt de Heiner fescht die Hand dem Alte un sagt: „Ja, Vatter, ich tu zu dir halde, un in die Hand versprech ich der's enei. Ich will de Führer vun de Bauere sei. Ich will se führe, mutig, recht un gut, bis ich gerächt mich hab im Herreblut. De Junker fallt vun meine eegne Händ, der Hund, wo mir mein arme Schatz geschändt. Sei Schloss muss falle, leichte weit ins Land. Frei will ich sei, frei is de Bauersmann.“